Wikipedia er alfræðiritt sem er til á mjög mörgum tungumálum, meðal annars á íslensku, en staðnista Wikipedia heimsins er á ensku. En íslenska Wikipedia er á slóðinni is.wikipedia.org og enska Wikipedia á en.wikipedia.org. Ef við förum aðeins á íslensku Wikipedia og ég ætla ef hérna bröðið upp mynda sem er af greininni reyðhjóng þannig að það er hérna notað sem dæmi en svona er svona dæmi gerð síða á Wikipedia og þú sér að er, þetta er ákveði form og stundum það sem enginnir þetta eru að það eru á ýmsum stöðum svona tenglar sem maður getur smelt á og það eru líka í flestum Wikipedia greinum, þá eru það myndir og það er myndir er í flestum tilföllum sótar á kombons gagnagrunnin sem ég talaðum í fyrirlegsíu. Ef ég smelli til þess að þessa mynd hérna og smelli svo á frekar upplýsingar þá er ég komin yfir á Commons gagnagrunnin og fæði þá upplýsingar á myndina. Þannig nota Wikipedia verkefnin, myndasafnið Commons og þú tegur eftir að hérna stundum í þessari grein þá eru, eru sumir tenglar raudir og sumir tenglar bláir og sumir fjólubláir og þá eru það tenglar sem við höfum smelta á en rauði tenglar það þýðir að það er ekki komin neyn grein um það eins og til dæmis greinin í hérna Ramas reyðhjól, hún er ekki komin þannig að ef ég ætla að skrifa grein á Wikipedia um Ramas reyðhjól þá næði þið bara að smetla á þennar rauða tengil og byrja greinuna en ég ætla ekki að gera það núna ég ætla að Ég var að sína ykkur aðeins hvernig Wikipedia er vegna þess að hún er alveg eins og Wikibooks, sem ég ætla að fara í á eftir. En, víkjum aðeins á ennsku Wikipedia að það er grein líka um reið hjól á ennsku Wikipedia og reyndar á mjög mörgum Wikipedia, við sjáum það hérna til hliðar alla greinarnar sem eru á, á Wikipedia, við sáum til dæmis að danska Wikipedia það er úrbalsgrein þá er stjarnar hérna fyrir framann um reyðhjáln á dansku Wikipedia en þið sjáðu að það þurfa ekki að vera eins og það með þess að það er, er video hérna og það er líka hljóðskrá sem er á greinin á ennsku Wikipedia og svo eru svona fullt af myndum og síðan er hérna svona myndasaf mynd nokkra myndi saman, þetta kallast galleri og ég ætla líka að fara í hvernig við gerum slíkt